talantanan gagam kanabsat adan iti damag lokalidad manipod ka ni Bombo Jokong. Bombo Mark Joshua Kabasan, please come in. Naalaan iti closed circuit television wano CCTV footage. Ito yan napasamak nga panagtakaw iti Kalman agarup alas 3 iti CSI Mall. Naritikat nakabasdat iti Barangay San Miguel Ago La Union. Hindi biktima kat nabigbig ani Danica Estuesta Yangki Maramba ag taon iti 20 kat 7 kanagnaet iti Barangay Kasilagan Santo Tomas La Union Kabayatan nga iti suspect kat awampay iti pakabigbigan na. Dati biktima kat nag-report iti Ago Police Station nga detoy bag na nga color brown nga kat inala iti sanpay nga bigbig na suspect kat iti panang verify dagiti kamang iti PNP ti Ago Police Station kat nagturong da iti na sa unga lugar nga nakapasamakan iti mabati nga panagtakawan kat base iti CCTV footage kat dati biktima kadwa na iti pamilya na detoy asawa na ken kastamat detoy anak na ket agtugtuo da iti hallway nga agururay iti appointment ket itamaten nga detoy biktima ket nakaawat iti tawag iso detoy ket medyo imadayo iti nagtugawan na ket inansero na detoy tawag na ket pinanawon na detoy bagda nga awan iti nang gitkita ket kabayatan nga detoy asawa na met detoy lakay na ket busy met nga mga kitkita detoy anak da ket saktumot nga detoy suspect ket itamaten nga inala na detoy bag detoy biktima nga naglaon iti gamgamit da. Awan pay met iti nakamat iti mismo nga report ken kastamat iti feedback iti mismo nga investigator on case babaen kini Police Staff Sergeant Leo Away deti nga napasamak no manoy iti karga detoy bag na ngam nawagmat iti CCTV footage nga adda detoy may sa nga lalaki nga nang ala detoy bag na nga color brown santo Pimanaw iti nasa Ugamol. So going pa lang iti investigation dagiti pan nakabagitiling para iti pan nakabigdig deti suspect. Para iti Bombo Hanay Big Time, Bombo Mark Joshua Kabasan reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 radio station sa La Union Basta Radio. Bombo. Bombo Jokong. Bombo Cheryl. Abi naglaing meten dati nga nangitarayon niya tamagitita takot naglawag daytoy dayti CCTV footage. Dayti ba babae kadwa na nga tadi kasangsango na nga lalaki dita. Well, based in the report kadwa na de lakay na Bombo Cheryl kan kastamat iti bing na nga agda tutugaw gururay da nga roti appointment na itinasango mo lambat na may bagad di reportin nun na yung appointment basta gururay di appointment da dito kay lahat nga dati timawag sinungbatan na imadayo and then nasaktumoten nga nakala ti gundaway dati suspect at itanga inala na dito pub dati biktima Bombo Cheryl. Wan alakathan man lang nga nasiputan nga ruday ti asawa na anya ti panangalan na ta na kumbaga ngay kat diyan ti part di jay na takawan kampan ti isuna ta damat nga min di jay asawa na nga ruday ti lamisaan nga ta. Wan tamo na gamin busy gamin dati Mr. Namat nga gay aywan sila dyan na nga nasiputan Bombo Cheryl. So dyan as per report makita mo nga talaga nga yung mother yung babae aywan mo sila lalaki then nakalatikong daw yung suspect panaminalan deto'y bagnan kaya na ba yung muna dapat isamali nga kasambwat na deto'y suspect Bombo Cheryl. Wan alakat sa pelang arud kumata matunto ninya daytoy mat responsable ta di mat mapukaw daytoy bagi mo, tinya dahiti biktima ta nalawag, dahiti panakaala na kami iti CCTV. Di ta na yung pwesto nga nagtugawanda, Bombo Joko. Wan, ako sa takunam, Bombo. So, makikukordinate tayo iti PNP Ago para ti interview tayo ng anay nga detalye. Pwede nga napasamak, Bombo Cheryl. Maraming salamat, Bombo Joko. Back to you, Bombo Cheryl. Di jay man, gagam ganam sa tinya iti damag manipod iti lokalidad. May sako na tayong misis, tinakawan da, iti mismo nga unag, iti matan mall, particular di na yan ti CSI Mall, masarakan iti Barangay Biday, dito siyudad iti San Fernando. Ikan iti importansya naman da ito, ay kalbasalang iti sumagmamano, apalagi.